Thank you, Lord, that you are our sovereign God, holding us in your powerful hands, knowing, Lord, that in everything you are working for our own good, Father God. Salamat kid, Lord. Ikaw walang nagpapabaya sa amin. And we praise you and thank you sa mga years na ginahatag mo sa amin, especially sa mga birthday celebrants, Father God. We pray, Lord, na ikaw mag-continue sa pagkapot sa iyo. Continue to reveal yourself, Father God, kung ano ikaw ka na dapat tagaan namon sa bilog namon ng kabuhi. Nasa sina, Father God, whatever we come, Father God, we know na ikaw nagapangikot para sa aming kayuhan. So Lord, bless them. Continue to give them years, Father God, na come a witness of your greatness, Lord, sa ilan na kabuhi. Na ikaw, makita nila. Labi na din, Lord, ang eternal life, ang kaluwasan na harap pahagi sa ibubugtong anak na mugin mo ka manluwas ng Diyos. Lord, we pray also sa mga celebrant na nag-celebrate sa nilang anniversary, Father God. I pray, Lord, na ikaw mag-continue sa pag-work out, Father God, na indeed, even for the years nga nag-aabot sa ilang kabuhi, gusto mo nga mag-asawa, Father God. You will continue to look at you, knowing, Lord, nga ang life is not only a rose of garden, Father God, na maayo lang tanan, kag mahapos. We know, Lord, nga ang married life is also a struggle to adjust with one another, Father God, and even to love a person that you have given to us, Father God. You give us your love, Lord, sini nga mag-asawa, Lord. Nasa sina, we can indeed love one another, Father God, not only because ng ilang affection, but, Lord, makalove sila sa parehas sa inyong pag-love sa amin, Lord. Nabisan, wala isang rason, Father God, na tagaan mo kami sa inyong mayet. You have loved us, Lord, even sending your Son to be the payment sa among sa lahat, Father God. Continue to bless them, Lord, bisan pa sa ilang families, Lord. Nasa sina, you will also become a witness sa kung ano ikaw sa ilang kabuhi. Lord, you are the most powerful God, sovereign, mighty, na dapat tagaan mo sa tanan na agis sa aming kabuhi. So Lord, bless ang birthday celebrants at the same time, ang anniversaries ang couples, Father God. Masasina, Lord, they will continue to give their life and to serve you as your people through your Son, the Lord Jesus Christ. In His name, Amen. Amen.